Извините. Летает там в облаках. Поэтому мы не можем сказать, что будет завтра, с Нового года. Я хотел бы на чем остановиться. Погашение долгов по налогам. Тоже есть такой немаловажный вопрос. Единый социальный внесок. Долг у нас составляет 521 тысяча. А штраф пеня составляет 543 тысячи. Мы платим, а он не разделен. Вы понимаете, все идет на единое. Мы платим налог, к примеру. Этот налог не погашается налог, а показаете, что? Штрафные санкции. Гасятся штрафные санкции. На следующий месяц снова вырастают проценты от основного долга. И снова это. Что я предлагаю? Відповідно до пункту 7 розділу 18, прикінцеві та перехідні положення є такі. Закон України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. У 2011 році нами було таке рішення підписано іменно з пенсійним фондом. Де? Взято поквартальна оплата до штрафних санкцій. Штрафні санкції, щоб погасити штрафні санкції, не було налогу. 2011, 12, 13, 14, 15. Воно вначалі діяло, і ми почали штрафні санкції погашати. Соответственно, штрафні санкції не брався, не начислялись штрафні санкції. Получається, уменьшаємо здесь, уменьшаємо там. На сьогодні день це рішення приостановлено, ми не можемо рішити. Тому я обращаюся з полком, показати нам содійство совмісно, поднять этот закон и как-то решить этот вопрос. Только тогда мы можем выйти с этого положения. Уплата налогов, когда закроем штрафные санкции.